Kucing mendengkur karena bahagia. Mitos ini bisa jadi sebagian benar. Sebenarnya, tidak ada yang benar-benar tahu mengapa kucing mendengkur, tetapi karena mereka sering mendengkur saat stres, seringkali saat mereka sekarat, kemungkinan ada alasan lain selain kepuasan. Beberapa peneliti telah menemukan bahwa pola dan frekuensi mendengkur sebenarnya dapat membantu meningkatkan kepadatan tulang dan mempercepat penyembuhan. Ini juga diyakini sebagai metode komunikasi antara kucing serta antara kucing dan pemiliknya.